Di ba ka? Hmm, saan, sa YouTube? Mm.
Diyos marinata po sa Dugabos. Ngunyan po kita nasa ikagagwalong Domingo sa ordinaryong panahon. Ang buhay nagiging makahulugan kung ini nakahandig sa mga bagay na mahalaga asin nagdadanay. Bako sana ang mga bagay na madali sa nang mapara asin mawara. Halimbawa ang kwarta, dahil man talaga makataoning kaugmahan sa na magdadanay ang buhay. Magiging maugma kung iniinihiras sa kapwa sa pagkamuot. Ang tunay na kahulugan ng buhay, asin ang tunay na kaugmahan, gikan kay Kristo. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kang banal na misa. Uri po tugi asin ang pakisumaro ang Espiritu Santo mapa sa inyo gabos. asin sa imong espiritu. Mga tugang nakuuntan sa mga kasaalan, tangani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika nagtutukaw sa tukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malusat ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga naghahagad, ang daing tapos na karahayan, para sa mga nagmumuraway sa imo na kagibo asin kagsakop. Baguhon ang mga linalang asin ang mga binago padanayon. Huli kay Hesus Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyo kan liturhiya kang tataramon.
Ang buhay mayong kahulugan, kun mayo ang Diyos. Ang Diyos nagdadanay sa tao, sa paagi nin pamibi asin pagpamibid sa iya sa kapwa. Inanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Eklesyastiko. Hangaw kan mga hangaw, sabi ni Kohelet, hangaw kan mga hangaw. Ang gabos hangaw, taigwang tao na nagtrabaho sa kadunongan, kaaraman asin kaurupan, dangan ang tao na dai nagpapagal, itatao niyaan sa iyang kahirasan. Iniman hangaw, asin dakulang karatan. Ano ngunyan ang napapasatawo sa gabos niyang kapagalan asin kahaditan, kan sa iyang puso, na tinios niya sa irarom kan saldang. Tagabos niyang aldaw kakulugan, asin kamunduan ang sinasapo. Kun banggi, daima nagpapahingalo ang sa iyang puso, iniman hangaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Binabalik mo ang magagdanon sa alpog, sinasabihan mo, bumalik ka mo mga aki ni Adan, taang 1,000 taon sa mga mata mo, garo kasuudmang nakaagi, sarong torno sa pagtanod sa banggi. Kun ngunyan na madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Inaanod mo sinda, pangiturugan sinda, pakaaga siring sa duot nagtutubo, pagkaaga namumurak mantang nagtutubo, dapit hapon naluluyos sa kanaalang. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Ang pagbilang kan samong mga aldaw sa siring ipabatid mo sa mo, na madaran niya mo ang puso sa kadunungan, magbalik ka kagurangnan no arin pa, at ka ugay man ang sa imong mga surugoon. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Ano sa atong mga katuod, nagtataon nin influensya sa satong buhay. Ang maraot na katuod, magdadara sa to sa kasalan. Ang marahay na katuod, magdadara sa to sa katanusan. Hinuhulitan kita ni San Pablo na ang tunay na katuod, iyo si Kristo. Kaya dapat maginharani kita sa iya. Sa pagiginharani kay Kristo, magkakaigwa kita ning kahulugan sa buhay. Hinadyo kong po niya ito ni kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon ka mo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuukan Diyos. Katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Taka mo nagadan, asin an sa indong buhay, nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay, dangan kamo man kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Kaya, gadana ang mga kabtang, na daganon, pakikiapid, karigsukan, kalibugan, maraot na kamautan, asin kapasluan, na idolatriya. Dahil kamo magpapurutik-putikan. Kamo na naghuba kan luma nindong pagkatawo, kaibaan mga gawi-gawi kaiyan, asin magsulot kan bago, na binabago para sa kaaraman, susog sa ladawan kang kaglalang. Digdi mayo nin Griego o Hodiyo, turi o bakong turi, barbaro, esita, uripon,
talingkas, kundi si Kristo ang gabos, asin sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa katawuhan nagtaram ki Jesus, Maestro, sabihian sa kong tugang na hirasan man ako kan sa kong pamana. Siya nagsabi sa iya, Tao, sisay ako na naggibong hukom o parataltag para sa imo. Nagsabi siya sa inda, Magmaan kamo, maglikay kamo sa gabos na kapasluan, hulita sa tahaw kan kasaganahan, ang buhay nin sarong tawo, day nagdedepende sa sayang karugaringan. Nagsabi siya sa inda, nin parabola, sarong tawo mayaman, nagkaigwan nin dakol na ani sa sayang uma, nagparahurop-hurop sa sadiri, na ang sabi, ano ang gigibuhon ko? Hulita maya ako nin matitipunan kan gabos kong produkto. Nagsabi, uni ang gigibuhon ko. Rurumpagon ko ang sakong mga tambubong asin matugdok ako nin mas dakula. Duman ko titipunon ang gabos kong trigo asin ang gabos kong karugaringan. Dangan masabi ako sa sakong kalag, igwa kanin dakol na rugaring na nasasaray para sa dakol na taon. Magpakaginhawa ka, magkakan, mag-inom, asin magpasiram-siram. Alagad nagsabi sa iya ang Diyos, Patal, ngunyan man sa nang banggi, ang sa imong kalag, babawion sa imo, ngunyan, ang mga inandam mo, mapapakiisay. Siring ang nagririmpos para sa sadiri, asin dahi nagpapayaman sa katuyuhan kan Dios. Marahay na bareta kan satong kagurangan. Pag-umaw sa imong isip. Ano po? Yaon na po kita sa ika-18 Domingo kan ordinaryong panahon. Asin ang ebanghelyo niya tungunyan, o bakong ebanghelyo kundi ang tulong binasa, nagtatao sa tuya ning napakagayon na adal. Pare-parehas ang sa indang sinasabi. Kumbaga, magkakakoneksyon kung sa first reading, second reading, asin sa ebanghelyo. Napakagayon in hulita, tinutukdoan kita
kung paano niya to tratuhon ang satuyang mga pagsasadiri, ang mga kinabanon na bagay. Sa inot na babasahon mga tugang na ginuno sa libro ng Eklesiastiko, sabi digdi, hangaw kan mga hanaw, sabi ni Kohelet, hangaw kan mga hanaw, an gabos hangaw. An gabos hangaw. Sana nagtoothbrush. Ano sinasabing hangaw sa mga hangaw? Sinasabi digdi na ang gabos na bagay maagi sana. Ang gabos na bagay siring sa hangaw mawawara. Imaginean mo ang sarong tao na nagparalapigot, nagparapayaman, naging successful sa buhay, alagad, katapos-tapos mapapakisay ang sa iyang yaman. Nag-abroad, maray si trabaho, nagtipon ng kayamanan sa Pilipinas, alagad, pagkatapos-tapos mayamano na siya, aanuhon niya ang kayamanan niya, mapapakisay. Mga tugang dai sinasabi digdi sa enot na babasahon sa libro ng Eklesiastiko na di kita magtrabaho, di kita maglapigot, kundi ang sinasabi digdi sa satuya na kung ang satuyang paghahanap buhay, pagtatrabaho, pagpapaasenso, iyon ang nagiging sentro kan satuyang pagkabuhay, nagarubagang nalilingawan ta ang satuyang kapwa, nalilingawan ta ang Diyos. Yan, hangaw sa mga hangaw. Ang gabos na bagay, minaagi sana. Kaya sabi nga sa ikaduhang babasahon ni Pablo sa sayang surat sa mga taga-Kolosas, kita na mga binunyagan kay Kristo, nagi na kitang pagsasadiri ni Kristo. Kaya dahil nagi na kitang pagsasadiri ni Kristo, halion ta sa buhay niya to ang mga bagay na nagsusuway sa satuya sa Diyos. Ano ang sinasabi digdi sa ikaduhang babasahon? Halion niya to ang pag si Kristo magpahiling na siya na iyo an sa indong buhay, dangan kamo man kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan, kaya gadana ang mga kabtang na gadanon, daganon, pakikiapid, karigsukan, kalibugan, maraot na kamauotan, asin kapasluan na idolatria, halion ng mga bagay. Dahil sa katapos-tapusan, saro sana ang importante sa satuya. Ano iyan? Ang Diyos. Kaya kung hihilingon ta mga tugang, ang enot sa ikaduhang babasahon, nagko-complement na sinasabi sa enot na babasahon, dai niya to pagtawanan ninyo. Dai niya to pagturohok ang satuyang sadiri sa mga kinabano na bagay dahil iyang gabos na iyan, matutunaw sana. Hangaw sa mga hangaw. Kaya sinasabi ni Pablo sa ikaduhang babasahon, ang importante sa satuya, iyon na mabuhay kita kay Kristo. Dahil kay Kristo, nagikitang mga aki kang Diyos. Asin bilang mga aki kang Diyos, panindugan ta ang dignidad na iyan. Mabuhay kita para sa iya. Siya ang sinasabi sa ikaduhang babasahon. Asin ngunyan mga tugang sa satuyang ebanghelyo na ginuno sa libro ni San Lucas. Ano ang sinasabi digdi? Igwang sarong hobe na lalaki nagdulog kay Jesus. Apparently, naagrabyado kan sa iyang tugang sa barangaan kan sa indang mana. Kaya, nagdulog kay Jesus. Anong sabi kay Jesus? Maestro, sabihin man sa kuyang tugang na bangaan ako kan tunay na kahirasan ko. Kan panahon mga tugang,
pag may mga kasong arog ka ini, minadulok sinda sa rabay, tanganing iyon baranga kang kahirasan. Kaya ining lalaking ini kan magdulog kay Jesus, iyon sa iyang katuyuhan. Alagad ini mga tugang, kinuan ni Jesus na oportunidad, tanganing tukduan ining lalaki, asin bakusan ng lalaki, kundi kita gabos. Kan sa tuyang dapat na ugali sa mga kinabano na bagay. Kaya nga ni, iinistorya ni Jesus ining parabola. Parabola kan sarong negosyante na kadakol na siyang natipon na kayamanan, asin dain niya nga ni Arab kung sa inya iraralaag, kadakol-dakol na. Sabi niya, gagabaong kuan sa kuyang kamalig, mapagibo akong mas dakula na kamalig. Tanganing dumang ko itipunon ang kadakol-dakol kong mga produkto. Pagkatapos, ano sabi niya? Mapasiram-siram na ako. Mainom, makakaan, gabos, bisyo, puro sana ako. Dahil lamang siya nag-isip kang ibang tao. Kung hihiling ta mga tugang, may mambagas sa tuyang ebanghelyo na nagsabi na ining lalaking ini nagyaman ta, madaya. Dahil man nasasabi na ining lalaking ini nagyaman ta, naghabon, unan lamang sa kapwa, maying nasasabi. Ang sabi lang digdi, nagyaman siya. Alagad ano ta sinabihan siya kang Diyos na patal. Ngunyan man sa na kukuanon ko an sa imong buhay. Tano, ano ang kasaalan kay ining lalaki? Ang kasaalan kay ining lalaki mga tugang, iyon na nalingaw siya. Enot, nalingaw siya kang ginikanan kan mga biyaya na sa iyang nakuha. Sa inhali ang biyaya na sa iyang nakuha. Ang gabos mga tugang na biyaya na sa tuyang nakukuha, hali sa Diyos. Uroal daw, maayo kitang biyaya na makukuha kung bakong hali sa Diyos. Permi ko yung ginagamit na istorya, pag may blessing, kisay hali ang biyaya, may kitang biyaya na makukuha, oral daw, kung bakong hali sa Diyos. Kaya sinasabi ko, sisa, maski ang umahan, sa sisay nagpapadakula kang Sisay ang pinakagwapong lalaki hindi na nagsasabing, kinakayabang kuan sa kuyang paroy kay nagdadakula. Mayo, hali sa Diyos. Ang Diyos ang nagtatao sa tuning matimgas na ani. Sisa ang pinakagwapong parasira na masabing siya ang nagpapadakula kan sira sa dagat. Mayo, kundi ang Diyos ang nagpapadakula kaiyan. Sa madaling sabi, mayo kitang biyaya na makukuha. Oral daw kun bakong hali sa mahal na Diyos. Iyo ini ang bagay na nilingawan kaining lalaki sa satuyang ebanghelyo. Na ang paghuna niya, ang gabos niyang mga produktong sa iyang kayamanan, hali lang sa iyang sadiri. Yan ang enot. Ang ikadua, puro sana ako. Dahil lamang siya nakanood. May didinghin. May yung sinyal igdi na nagtabang siya sa iyang kapwa. Asin iyon ang pinakadakula niyang kasaalan. Dahil lamang siya nag-isip kan sa iyang kapwa, lalong-lalo na kan mga kasaraditan. Kaya mga tugang, iyon ang itinutugdo sa satuya kan mga binasa. Sinasabi din na, bakong maraot na kita maghinguha, bakong maraot na kita magtrabaho. Pero ang sa satuyang paghinguha, para kisay, sa sadiri sana. O nag-iisip daw kitang maghiras sa satuyang kapwa. Natatandaan ko si Steve Jobs. Siguro, tanda pa din ang pangalan na yan. Si Steve Jobs, ang co-founder kang Apple. Matibayon siya. Madunong, matali. As in, creative, malikhain. Siya ang pinaka matagumpay
sa teknolohiya, sa pag-imbento kan mga teknolohiya. Dahil sa iya, igwa kitang iPhone, iPad, MacBook, dahil ini sa iya. Sa madaling sabi, matibayon talaga ining taong ini. Alagad! Sa iyang kasikatan, nagkaigwa siya ng helang na kanser. Dawa gura niya katibay, dai niya kontrol ang sa iyang buhay. Matibayon siya sa teknolohiya, pero kan magkaigwa siya ng helang na kanser, may siyang naginibo. Kaya bago siya nagadan, nagsurat siya, as in ining parting, ini ang sa iyang sinurat. Sabi niya, at this moment, lying on the sickbed and recalling of my whole life, I realized that all the recognition and wealth I took so much pride and I took so much pride in have failed and become meaningless in the face of impending death. Gabos naging mayong kahulugan sa siguradong kagadanan. Na-realize niya, para sa inang gabos, ang gabos niyang mga ginibo, ang gabos niyang invention, nagiging mayong kahulugan in the face of death. Kaya kita, anon sa tuwing pigpapara kasibutan? Ikaw akong bistado na nag-iiriwal sa linderos kandaga. Samuya nga ini. Samuya nga ini. Nag-iiriwal. Magturugang dahil sa linderos, dai na naghihirilingan sa mata. Dai na nagtitiriinuhan. Siguro araw kaning sa ebanghelyo, nagdulo kay Jesus, ang iba na agrabyado. So, totoo ini nangyayari. Magturugang dai na nagtitiriinuhan. Nag-iiriwal sa linderos kandaga. Sabi nga ni mama, sa kuya ini, dai nga ya, yun yan, tama. Dai na nagtitiriinuhan. Para kiisay. Pagkagadan mo, dadarhon mo ang daga na iyan, ang linderos na iyan? Pagkagadan ta mga tugang, maski sarong masitirang daga, daita iyan madadara, iwawalat ta iyan para kiisay. Para sa imong aki, maray lang kung ang aki mo pangulgan iyan. Minsan pag winalat sa mga aki, dahil matataong magtanom, pinapabarakal. O mayo na. Kaya sabi sa inot na babasahon, hangaw. Kaya mga tugang, kung paghuhurup-hurupan taan mga tatara mo ni Steve Jobs, sabi sa enot na babasahon, mayong kahulugan, sabi ni Steve Jobs, mayong halaga ang yaman kung mayong katuninungan ang sa imong puso. Sa ikaduwang babasahon, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, sabi ni Steve Jobs, ang tunay na buhay nakatago sa Diyos, bakong sa Apple, bakong sa iPhone, bakong sa gadgets, kundi sa Diyos. Kaya araw kang mayaman na lalaki sa tuyang parabola, kadakol mayamanon si Steve Jobs. Pero sa hurihan, maski sarong piyesa kang iPhone, dai niya nadara. Mayo. Igo da ang sarong sapatero para sapatos. Sapatero, itong para hirahay sapatos. Maugmahon ang sa iyang buhay. Pag may nagpapatrabaho sa iya, sige sang kurukanta niya, pero minsan nang nakasmile. Igo ang sarong lalaki na nagdulok sa iya. Ngaya, Manoy, aram ko po ngayon na marahayong ka. Kaya nga may iririgalo ko sa imo. Itatao ko na lang ngayon inisa sa imo. Itong lalaki, maniwang na, ano nga itatao mo sa kuya? Ugmaon siya, ano nga itatao mo sa kuya? Tinawan siya ng sarong basket. Paghilingan si basket, paning bulawan.
Totoo ini. Totoo yan, Manoy. 24 carats yan. Takulaon, kanakol. Kaya itong para sapatos, ugmahon, wow! Mayamano na ako sa ko ni itatago. Ang ginibo niya, tinago naman sa, baka nga habunan niya sa kuya. Tinago niya sa kisamikan harong. Pagkatapos pagkakabanggi, dahil siya napapaturog ta. Baka nga maaraman nga kamparabon niya, yan dyan, baka nga sa lakaton. Dahil siya napaturog. Kaya pagkaaga, linipat niya. Kinag niya sa irarong kan sa iyang bed, tangan niya kung may at least siya o nakudigdi. Habang siya nagtuturog, dahil siya napapauntok ta, baka nga maaraman ni kan mga tao, baka habunon. Kaya pagkaaga, kinuha niya, itinalbong niya sa daga. Ako sa nga nakakaaram kani. So kaya pag kabanggi, pagturog niya, baka ngayon mag-uran, baka ngayon magbaha. Maatong ito. Ang ginibo niya, kinuha niya. Pagkatapos, kugos-kugos niya pagtuturog. Nagsarong simana, nagduwang simana, nagrurulong si na tama yung turog, dahil na napapakakan, dahil takot siyang mawara an sa iyang kayamanan. Kaya ang ginibo niya, hinanap niya si May Sadiri, iinuli niya. Sa imo na ngay ayan, tamati gagadan ako kang kayamanan na iyan. Yun ang mangyayari sa satuya. Kung ang satuyang buhay nakasentro sa kayamanan. Katapos-tapusi, dahil tayo madadara. Kaya sinasabi kan sa ito yung mga binasangon yan, sarosa na ang importante. Ano iyan? Ang pagkamot kang Diyos na iyan maipapahayag niya to sa pagkamuot sa kapwa. Pagpapatawad, pagserbe sa kapwa, lalong-lalo na sa kasaritan. Kaya mga tugang, makanood kita. Steve Jobs, makanood kita sa mga mayayaman na nagadan mayong dara maski sarong masitirang daga. Alagad, kung ang buhay niya to, pano-pano nin pagkamuot, magagadang kitang mayaman sa mata kan mahal na Diyos. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamuhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, asin sa katulong aldaw na buhay liwat, halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamahan, halin duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusupay ang pagsarig sa pangataman kan Diyos, buksan niya to ang satuyang puso sa langit no na Ama, para sa balaog ning kadunongan, tanganing danay niya tong mamidbidan ang mga tunay na mahalaga sa satuyang buhay, sa lambang kahagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadian asin relihiyoso, padagos na magpamidbid kang presensya ni Kristo sa bilog na kinabaan, huli kang sa indang pagkumbabang pamuhay-buhay, imibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kahorasaan, asin kadipisilan, asin nangangaipo kan sa tuyang tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pakikipagkapwa sa ibang tao, dahil masukol kang sa indang rugaring o trabaho o inairukan, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit asin nagihelang, makamati kang presensya kang Diyos sa saindang buhay, asin makasabot na ang saindang inaagihan sarong paagi ning pagharubay kang ebanghelyo, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang gabos ng mga gadan mag-ako kan liwanag, katuninongan asing kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibig. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, huli kang nagsusupay mong bendisyon, tabangi kaming maging madunong dapit sa mga rugaring, tanganing day kami maging uripon ka ini, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Magpaibigan mo ang ulang na nagsasagot sa iyong bahan, pagkanong ako ng Diyos ang ulang. Aroon manlugod kang kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan ng sing kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya ato asing kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan, namimili kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, himuha kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imo nga espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay, asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkuran, taan mga aki na harayong isiniblag sa krimen nin kasalan, binuot mong tiripunan giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsikan espiritu, tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, na mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kay kaibakan mga koro ni mga angheles nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesus Kristo, sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siringman pagkapamanggi pagkuha niya manin kalis sa singgirarin pasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteri kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhin na nin Diyos,
kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidtupa nakapagaya-gaya sa imo, magkani gumaging kaherasan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natungkuhan ka naman ang kaligtas na tugon at ang pinatuon ka niya sa Lord at kaugalian, nangangaas ka magsabi. Na maraot, namimimi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasaalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga saalang kan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
kagurangnan, antabay kandaing tapos na tabang, ang mga binabago mo huli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kandaing tapos na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Sa maabot pong pitsa 30 kaning bulan, Agosto, yun ika-29 foundation anniversary kan sa tuyang parokya. Kaya pagkaaga, may misa kitang igwang mas wedding, igwang duwang padis na kakasalon, asin pagkahapon, iyon sa tuyang PWD Day. Kaya, igo po kitang target na at least 200 na PWD. Kaya, suod man nag-meeting kami sa Pastoral Council, kaipuhan ta ang pirang thousand ito. 100,000? Si Manay Yuyi. Anyway, kaipuhan tang mga 120,000 pesos. Tanganing sa tuyang ma-akomodar ang 200 na PWD. May nagtarao naman po ning nakatipo na kitang mga nasa 30,000. Naghahanap pa po kami ng mga sponsors. Taman-taman sa tuyang ibanghelyo ngunyan, ang mga binasang ngunyan. Dahil kita mabuhay para sa sadiri sana. Makanood kitang maghiras. Sabi ba kayan, mayong sobra kayaman na mayong pangangaipo, mayong sobra kapobre na mayo ng ikakatao. Kaya naghahanap po kami, nagtutukto kami sa may mga gininto ang puso. Naghahagad kami, bakong hali sa bulsa, kundi hali sa puso. Yan. Siguro igwa madigdi ng mga taong may mga gininto ang puso sa satuyang parokya. Sa mga nagdadalan po sa live streaming niya to, baka beke naman. Beke naman pwede ka mong mag-donate para sa satuyang PWD, para sa satuyang 29th Foundation Anniversary. Ikaduwang anunsyo, Peña Francia 2025. Sa August 21 to 29, iyo ang Novenary Mass in honor of the Divino Rostro, ang misa po niya to hapon, digdi sa satuyang parokya, hapon. May kitang misang aga, kundi hapon, alas 4. Pizza 29, iyo ang traslasyon prosesyon, alauna mahali ang prosesyon, tapos ang Novenary Mass, alas 4, dumanta nagigibon sa OLPC, Our Lady of Peña Francia Chapel. Sa pizza size, iyo ang fluvial procession, alauna mapon sa Tinorongan River, asin, igo po ni mga, mahanap po kitang mga candle sponsors, ang mga envelope po sa candle sponsors, available po sa satuyang opisina. Ngunyan po, kulang ang satuyang mga altar servers, kaya naghahanap kitang mga volunteers na ma-serve as altar servers. Gusto pong maging sakristan, magdulok na lang po sa opisina o kaya kay Francis. Siring man po, ang music ministry, kung hihilingan, kung hiling tapo, garo, piranas na yan, 7. 8 na sanaan sa tuyang parakanta, pero matibay yung pag-iraray. Congratulations sa Indo. Pero naghahanap po kita ng mga choir, si mga nagkakaranta diyan sa pag nagkakarigos sa banyo, iluwas na po nindo yan. Pagkakataon na yun. Tangaling maihirastan sa tuyang kayamanan, bakusan ng financial, kundi maging sa tuyang serbisyo, idulot niya to sa mahal na Diyos. So yan po sa tuyang mga anunsyo. Asin salamat po sa indong danay, asin padagos na pagsuporta sa mga aktibidades, asin proyekto kan sa tuyang parokya.
Matindog na po kita. Igwa pang sarong anunsyo, magkakaigwa po palang kita ning seminar sa SKK sa panginginutan kan sa tuyang dating kura paroko si Father Awe Mojica. Sumadig di po sila sa Pizza 18, kung alas 8 hanggang alas 3 ning hapon, kaya si gusto pong magtaong isnakan para sa siguro 60 katawo, welcome po kamo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, Amen. magdanay kamo sa pagkamot sa Dios asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sa